Ida dané niki sareng sami, surya titiang, Gusti titiang, kuangé titiang, Om Swastiastu. Lihat di bawah. Gégé, yang penting tak manpis besok. Nak Gusti orang bencong, nyadar lo kamu itu masih kecil, baru lah bulu lo. Tapi mau bencong, tapi mau mani, namanya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Bonék. Meli sotong, meli ketimun. Meli seprai, meli kedondong. Penonton sampunang bingung, dirai barang ngeléno. Ida dané banten berpikir berat-berat, dia nak daging tebu menjebu, uni tebu menjebu. Tebu tuh, yang PKK lod-lod itu marah lihat isi makan ciri khas Palembang, uni kan? Empek-empek. Suak bunuh. Ha, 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 ha. Ingat. Aja, bé mani, cak ingat tuh, cak modal cak kampét 3 kilo, bé mani. Mayah, cak bé mani, karena sebayah di bendésa dini. Tenang, kebiasaan nganggot 3 bulan, 8 bulan, sedang ini. Ida dané niki jaga jarak 1 meter, kan dados adep. Sing dadi adep niki nggih jaga jarak 1 meter, maka niki jumah tiang Betara Hyang Guru tiang empuk tiang dibi. Pas adep rong né kedua. Maka ampura bé banget niki banten akéh satur kang kepada Atung Galah, titiang dados wang jero driki ring Sétra Ganda Mayu, kelas tiang masih nyama ilo kelinyar, ya nak kliap-kliap bin megobok jelema bin. Lah. Dah, dah, abang lo. Pesuut ni nyelek cang dini di gumi ni. Aing buat ni ngomong cang apa, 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 PKK, ngonyang amah cang. Au, ya sing amah cang ni nyesal kejek nang di lemo. Ya sing demen ni cang dah kita cara lah. Agot nyamannya liu dini dah kita cara nah. Mungkin cang tinggi lebih dah. Yang bener dadi nak lo, pepamanang, peadeng, bener matur, pebaos, pang belang, bener. Begitu. Bener. Rai. Bas, bas, tuh. Adi? Ngemak munyi nyi di leng-lengnya. Munyi muani pesu tuh. Biasa aja kan sing munyi, munyi, munyi lo biasa. Ulih gitu, ci mau balik nanang, medem, mau balik tinggal kita. Aop, cang mau balik mémék, dék, itu buat nih. Cang mémék, marah beleh yang aop, Pak, Pak. Iya, medot, igel gitu buat. Cang medot ke nanang, ke anak, caranya. Ah, tenangnya mula, Rai. Cak petau ke pesu ngambil. Nah, nah, ya, nih, gitu, ngoyong, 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 gitu, malu, nah, deh, Rai. Nah. Ayo, Kang Mas, tarik, Bro. Sing. Eh, pun nyeluk-nyeluk. Cingak dia nak muani, wuh. Sugra kéto nyi ada pelinggih nyi. Awak nyi ngelah pura nyi ngawang-ngawang dini campah-campah cang nyi jeneng né. Suryan asli lemah apa ya né? Mara, mara, mara ajak nyi cang ke WC, kamu ke mana ajak nyi cang, ada cang nak ke WC ada nak perantan nak, begitu pengoreng belah bengi. Nyi ngelah pura sama WC. Ya nyi kang ngigel padahal purane sada WC, sing apa WC nyi main, eh? Nyi ngigel nyi. Nyi nelpon. Cang idih ke nyi nah. Yang cang matakon, nyen nyi ngoren malih cang. Lian. Lian nyen. Au, nah jalan, nah jalan. Jaga jarak, jaga jarak. Datang, datang. Jangan ngoren pecalang. Nyanyi, nyanyi ngoren cang mai. Ya, nah. Oh. Ya, nyen ngoren. Cang. Hebat, eh. Domen cang ninga. Hebat, nyen. Eh, eh, hello. Wih, nyi merintah lian nyi ya. Bang Daeng kok merintah pemimpin. Woi. Kan biasanya raga, yang muda gitu, ya raga ajak pemimpin. Harus bisa kerjasama ajak rakyat. Halo. Harus kerjasama dengan rakyat. Saya cara nyi, jumi nyi jukut paku, ini bukan di pura apa, bising. Jelas, jelas saya bersatu dengan penabuh. Cara nih, Bang. Nah, penabuh turun-turun. Yang di belakang tukang burung, wih, cocok. Iya gedé, iya negak, iya gedé, pemangsa basah. Pemwesi basah. Masih lucu, panak. Ah, lucu, bisa penyu loh kan. Sing penyu. Kengken. Kuluk peking. Oh, kuluk peking cara di sengol tuh. Egen. Kengken jet. Kirot, kirot, jalan jadi kuluk kan. Aduh, nih, apa namanya, kenapa harus irama? Harus irama. Oh, Abang Kendang? Oke. Abang Kendang, siap? Kalau saya bilang muter, muter ya. Saya ragu-ragu gitu. Biar aja kok ini sing kengken. Biar ada bapaknya sing kengken. Tukang cengceng, misi cengceng. Belum dengar semua. Ini orang hidup aja, ye. Saya tahu anak hidup aja. Apa? Lagi ini ada, ada sekarang. Ada tangkong, bukan ceceng ada, lihat kayak anu ini. Kenapa tuh, kenapa? Berubah posisi. Posisi apa? Ay, gelisah ya, naga. Ajak dulu, kamu tambah di belakang. So, dua, telu. Ajak dulu, apa? Saya kena, ya. Ngawang, ragu, gitu, agak belah. Ini madu alek sekampung dan lele memantap dulu. Di jemput paku ada sekampung, sebilang odal, gitu. Ya, nak selem-selem kereta api banyak yang menunggu dah ini. Kok ada dulu, ya. Tanggal itu, pindah, pindah. Mengenal bobonya nang gigi juga jadi putih. Habis itu, semangat. Oke, pelan. Slow. Siap. Tahan banting, yo. Bang Cecek. Gerakannya dikit. Contohnya? Eh, tawang cecek mo. Boleh. Sing ngenah cecek mo. Tukang kena, kena cecek. Tuh, belum. Nih, penawar. Seret, gitu, ah. Kepala. Eh, misi makan gigi dia. Misi makan gigi dia. Don gamal ya, lagu. Wah, ya, dia. Mana orang jadi. Ya, asal tuh bergerak langsung. Oh, jelas, jadi jangan jadi jelas. Ah, nek apa? Ini maksudnya tuh, Tono. Jangan jelas. Ah. Nek kepala, nek jit, nek nyonyi. Eh, ingat nah. Gen, gen. Jani nyi mula sekon dadi mek. Minyak berubah nyi dadi pek. Eh, berubah nyi dadi pak. Kan raga lolo jak dua. Eh, nyi kan lolo nyi dini. Kumin nyi dini lo. Menduda liang ibu kulon nyi. Eh, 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 mara yen dia tekan nyi cewek, mara ajak kan nyi ngejak, udah nyi mau jujuk kena. Jangan kene, beta mesti kene nyi. Kok nyi? Kok nyi? Adi jelas sama kan. Ae, sing pas aja kata yang nalo biasanya kan nyogok, mesti kene. Kan beda gitu. Iya. Siap. Tukang kendang di tangan. Tukang cengceng. Tukang cengceng. Oh. Oke, piece to piece, oke? Yes. Piece to piece, oke? You not this kid. Sik, dua, telu. Tukang cengceng ijo. Wah, ini ngalih jet, ya, ya. Oke, tukang cengceng. Anggal pas orangnya cengceng, cengceng, cengceng. Apa ane mawe nang pas? Terus, udah aja jangan. Oke, siap? Bah, lambat. Siap? Ah, boleh ya, menerima. Nah, nah, pur, pur. Api kuran wang balik, bang, kamu dia, bang, kamu sawah, ih, jijik, cang, ya. Meli ragi ke Karangasem. Artiné? Anggon tapé. Iya bisa sing mapantun. Contoh. Iya mapantun dong, pang harus ada artiné. Kéngkén? Biu kayu tasak di kunyit. Terus? Tetelu amah lelawah. Artiné? Yu berek. Cang bisa. Kedis Cemurik nyongcong semér. Kedis Blatuk nyongcong batako. Artiné? Kedis sing ngelah gaé. Wih, nak majalan pokné keriting. Lah, kéngkén? Ulian yo sing ngelah gaé sing madongos ngoyo. Aja nih. Nyi dadi wang jero, jak raga, jak danu, dona kada geruduk kéné. Ingat, manage waktu. Benar. Pang sing nyanan ulian niki malih wénten gangguan ring pemerintah, mangda ajak lestari seni budaya Bali raga pang tetep berjalan lancar. Nah, betul. Ngiring Ida sesuunan raga no. Ida sané mapuspanta glegek tunggek. Kasidin Ida sing magambar ulian sing bisa né. Langan mabalih. Nak mula saja lo. Ida nak mula wikan, Ida nak mula pradnya, raga dadi sisia, apa sané katunas kapica ring Ida. Nyén sing nawang, nyén sing uning, sami sisia bakti ring Ida Sugema. Sasiman sing kéto, inat ngateng. Apa sing tunas ajak-pajak dini? Apa sing tunas? Tunas kesegaran. Benar. Tunas kesaktian. Benar. Apa buin nglarang né madan, né madan tawang? Apa lo? Nah, dini genep sétra. Oké. Nawang Ratu sesuunan titiang, sisia Ratu tangkil mangkin. Pinangking nawang titiang Ratu, titiang sisian I Ratu sampun wénten niki ring ajeng, durus-durus medal Ratu. Melang-melang alih ibu tongos. Dum.